Tov, erev tov. Parashat Ki Tisa ilut kit tauvin, Be'ezrat Hashem Shabbat ni le, Parashat Ki Tisa hi alhangpi a Chet HaEgel, bongnou lim ina sem thu pau, chungchang thu ngen a kisabui in tin, hiche a hi ban le Shabbat ni jong, Shabbat ni jui le jui lou ding chungchang thu jong kisei kit in tin, topic ni tin hi chu. Topic ni thupi tah topic ni, Parashat Ki Tisa sunga kimu in tin. Hiche a Moshe Rabbeinu in Israel te dinga aha pandan chungchang thu jong kimu in tin. Parashat Ki Tisa hi. Tua Parashat Ki Tisa toh, Ki Tisa chungchang thu toh, Machatzit HaShekel chungchang thu. Charity in ihinkho huhdoh thei dan chungchang thu ho, na. Hiche chungchang thu ho chu le ningkum a isei u tan tin, ningkum a chu YouTube a jong um in tin. Hiche a na vet thei u hin tin. Hiche bana chu aban pa cha lut in tun. Tun. Masapen a Shabbat ni a pan leu hen. Koitabang ham khat chun, HaGaon Rabbi Chaim HaKohen Me'aram kiti pa in, Me'aram Chovea kiti pa in, koitabang Shabbat ni hin palkeh a, Shabbat ni hin mang lou a chu Chet HaEgel sem ahi ti chu. Bongnou lim asem tabang chet ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile, bongnou lim sem thu. Pathen in ni gup sunga na atoh a, ni sagi ni a kicholdo ti tahsanna nanei lou pa chu, Shabbat ni napalkeh ahile chun, Shabbat ni naman lou a, Shabbat ni chu hiding dol tah a nakikhop lou a, naman lou a ahile, Pathen in ni gup sung na atongin, ni sagi ni akicholdo e ti natahsan lou ahi ti chu. Chujeh a koitabang Shabbat mang lou um ahile, Shabbat man ahung kiti teng le, kimo a choldo pa chu Shabbat man hilou ahi chu. Shabbat ni a chu Gentile te hung kicholdo ahi chu. Israel a mi phal tamjo. Shabbat ni a kicholdo ahi chu. Amaho nang bu ne ahi chu. Nilhah an aneh uva, nilhah a le ju adon uva, beer adon uva, imu u, nomtah a kicholdo u. Eiho jong chuti dama kihi ahi chu. Eiho amaho toh kikhetna diu chu ipi ham ti ahile, idon diu, ineh diu, ikipa diu, Pathen ivahchoi diu, halakha isei diu, Pathen thu isei diu. Imut diu, imut khop min lang khop hih jongle chun, jingkah kitho ding ahile, kitho ngai ahile, kitho ngai ding. Pung 7 le keh a kitho ngai ahile, kitho ding. Achu Shabbat ni kikhop ding. Nakikhop kit lou a, an naneh a, nadon kit na ahile, Gentile te nakikhetna khatcha umlou ahi chu. Chujeh a chu Shabbat ni ha'ikar. Ima jouse, ima jouse thupi pen chu Shabbat ahi ti chu. Juda te dinga ithupi pen u. Nikho dang pumpi paomo louvin palkeh khat a jongle chun Shabbat ni hiding dol tah a naman ahile ima jouse ahi ti chu. Torah pumpi na by heart ahi chu. Torah pumpi na by heart ahivang a kale langa pat a hung nasim thei ahivanga Shabbat nanit lou a, Shabbat halakha najil lou a ahile, kana dih lou ahi chu. Nan palkeh teng le. Chujeh a chu veleu chun Shabbat ni chu. Shabbat ni alut masanga ni gup geina atoh pa chu. Aleph Bet dungjuia khu hung kijih teng le Yom Aleph, Yom Bet tia kijih ji chu na le ivet na. Shishi khu ipi ti kijih am? Aleph Bet a. Vav. Vav chu number a 6 chu la. Na le. Vav chu 6 hin tin. Vav chung chona chu ipi um am tile sagi um ahi chu. Sagi chu above nature hitai chu. Leiset chunga thil jouse hin ning gup anei cheh ahi chu. Atam pen a ning gup. Four element abana ning gup. Hiche ho a ning gup bana chu ning sagi. Ning sagi pa chu Vav hi langkhat kin a ivet na hijongle Vav hi mechubar hi chu thil sututu, thil gomtu, Vav kiti hi na. Ani ve'ata. Kei le nang iti ding ahile, Vav in asuhtu ahi chu. Vav hi asuhtu hin tin, chujeh a chu nangin jong gup. Nikho gup chu, nikho gup pa toh, nikho gup na natoh pa toh, ni sagi pa chu iti nagop ding ham, Vav in agop ding ahi chu. Iti nagop ding o, Vav pa Pathen in Vav ni gup sungin na atongin, ni sagi nin akicholdo e ti natahsan a, ni sagi ni chu ni thengtho a naman ahile, chu natahsan ding ahi chu. Achuti lou ahile chun ipi bol ngai o. Pathen in jong mi khat in question doh ahi chu, Rav ho khat question adoh in tin. Rav, question hi kaneo a pat kana khol hitai ti chu. Ipi ham question chu ti chu. Pathen hi ima jouse bol thei am ti chu. Hinge ti chu. Pathen hi ima jouse bol thei na. Oh, apha e. Abana question chu, abana ipi ham question ban, aban chu ti ahile. Ka question ban chu hi ahile, Pathen ima jouse bol thei ahile, ipi jeh a nikhat sunga sem chai jing lou ham leiset chu ati ahi chu. Mihemte bou chu a slab slab a kiche ahin, step by step a mihemte kiche ahin. Khatvei thu a ima jouse kisem thei lou ahin mihem chun. Building khat isah ding ahile, kum khat beh lut mai thei, kum keh khat beh lut mai thei. Ti chu mihem kihi in. Pathen chun bolmo nei lou pi chu la, nikhat sungin sem chai tah toh, ipi jeh a sem chai lou ham ti chu. Chuti le bol thei lou hinte ti chu. Rav pan ipi ti donbut am ti ahile, Pathen in slab slab mihemte eihil nom u ahi ti chu. Mihemte eihil nom nau chu ipi ham ti ahile, ol ol in kipan in ti chu. Slab by slab na. Sheva yipol tzadik vekam ti chu. Solomon lengpa in. Mihem pa chu sagi vei kitang lhu hen lang, 10 vei kitang lhu hen le thou kit thou thou in ti chu. Athou kit thou thou pa chu mi tzadik kiti chu. Akitang lha kha lou chu tzadik kiti kit lou ahi chu. Kitang lha a, thou kit jiji, chupa chu mi tzadik ahi kiti ahi chu. Hijeh chun ihinkho uva hi houthu a hung lhahsam phat um intin, hung hat phat um intin, hat lha a ilhahsam teng jongle kithou kit thou thou ding ahi ti chu. Hichan hung kithou kit thou thou pa chu tzadik tia kiminvo ahi ta chu. Kei vang lah lou kahi tai. ABC jong kahe poi. Hebrew pao jong kahe poi. Itia jong Hebrew pao kijil ta ding ham. Itia jong Torah kijil thei ta ding ham. Kei a ding ahi poi, nati a naki surrender jing le thou lou nahi chu. Thou tang. Thou in lang kipan in ti chu. Hijeh chun example in nan vetsah le veng, thusim khat nan seipeh le veng. Minu khat hin chapa thum anei. Achapa thum ho lah a chu, chapa ni teni chun aphat na apha, nu le pa thu man a man. Akhat pa chu phat na pha lou jing, seiji bei na. Alona ji bei. Achapa thum ho chu, minu achapa thum ho chu, nikhat kholai ga lengdoh u. Mi ni apha teni hung kinungle, apha lou pa in hung kinungle talou e chu. Anga, anga, anga vang a chu jan sot ta khu vah ding hitai vang hung kile nailou. Anu akipah dem, akipah hih dem? Alungkham dem, akipah dem? Achapa phalou pa hung kinungle lou e chu. Akijen se le ba ati dem? Ati lou hel ding e chu. Achapa iti ba itobang in phalou hijongle, ahung kinungle lou a lungkham teitei ding e chu. Kipah lou hel ding e chu. Hitobang ma a chu eiho jong Pathen in itaonau angaichat e chu. India ipi pi hihen lang kol te, kol le vai la hung nung kisuh nen nau. Ima jouse, hicho jouse chu ikigel teng le chun, ei taona po Pathen pi ding ti ding ham. Mi tzadik hijat la, Israel mi tzadik hijat la. Ei taona po Pathen pi ding ti ding ham. Ti lunggel a nei pa chu Pathen in deilou e chu. Pathen in na eima, eiho taona angaichat e chu. Bnei Menashe taona angaichat. Bnei Menashe Torah jil jong angaichat e chu. Bnei Menashe hi mana India a pat na Oleh Chadash hi man mana Torah jil lou ding tina umlou e chu. Eihon Torah ijil lou vai le kim lou ding tina ahi chu. Minu in achapa thum anei a khat hung kinungle lou e chu. Aphalou pa hung kinungle lou, aphatlou man man a chu vetda jing lou e chu. Akijen se le ti jing lou e chu. Eiho jong aphalou kisim ding uva ahile, India langa iphatlou thei dan dan, ilungthim set thei dan dan, ibuhna ho jouse in kipolut u chu. Nang naphatna chu, naset lou pi chu. Chijeh a chu, hicho jouse, eiho taona jong Pathen angaichat hintin. Itobang ham, athusim example nan seibe pi le veng. Mi khat pa hi avrek, Torah jil ahi chu. A inkom cha khat na hi kollel um ahi chu. Kollel um chi kha lou ahi chu, inkom a Torah jilna um ahi vang a chu. Holiday jong ati lou, gada jong gada lut kha lou ahi chu. Ahivang a, hung kigel, hung kigel a nikhat galut ahi ta chu, aga jil ahi ta chu, avrek pa chun. Torah aga jil ahi ta chu. Aga jil ahile, hethei mong mong lou, hethei mong mong lou, hethei mong mong lou. As, bol kit a kibol ahi ta chu, lhakhat sung chu. Min Gemara khu, daf khat um a ban le page 1, 2 tia kile. kilheh khen ji ahi chu. Daf Aleph, Amud Echad, Amud Bet tia kikhen ji ahi chu. Daf khat seh seh jong chu lhakhat sunga chai lou ahi chu. Amud khat seh seh jong hi nalai, daf khat sunga Amud Aleph, Amud Bet um hi a. Amud Aleph seh seh jong achai jou lou ahi chu, het thei lou ahi chu. Akibol, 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 bol vang a chu ithei mong mong lou chu, phat a chu ipi ti tam tile, anga ding agot ahi ta chu. Nga ding agot in tin ahile, Torah jilna Rav pa koma asei ta chu. Kei a ding hipoi ti chu, Torah jil hi. Ven, kahung a kipat na, kajil khompi hon. Daf khu jat jat lang, 100 lang gei gam tau. Ken daf khat jong kachai jou nailou ahi ti chu. Ipi kati ding ti chu. Hitabang pi kajil a ipi kana ding ham. Hithei ponge ti chu. Kanga ding tai ti chu. Khat pan Rabbi pan jong thusim khat aseipeh chu. Chazon Ish thusim khat. Chazon Ish kiti pa hin nikhat hi music kitetna um e ti chu. Music kitetna um in ti mi asang asang in music angai u hiche chu. Music bol ho chu mi 50 lang, mi 50 lang in tua pi ta. Kiat tho pa ho. Violin na. Violin kiat tho kitetna hi chu. Hicha music bol chu an bol chai uva hi, abol pet uva hi khat pa hin Chazon Ish in polanga pat a angai ahile, adeh tia beh jing ahi chu. Lu pei jing ahi chu. Nom thei lou ahi chu. Kivatna, kivatna ti ti jing ahi chu. Ipi jeh a kivatna, kivatna ti ham ti ahile, hiche violin at ding ho lah a hung mi 50 hi ding dol ahin. Mi 50 hi ding dol ho lah a hung mi khat avat ne ti chu. Music khat avat ne ti chu. Achilil khat avat ne ti chu. Akijop mat thei pouve ti chu. Hiche chu umlou jeh in. Akoma ding pa chun, akoma ding pa chu musician hi ahi chu. Agam uva dinga musician lah a minthang pen hi ahi chu. Akivatna kahepoi, ngaisel a perfect thet jing kho la, khu banga hoiya ti chu, kinel hon ahi chu. Amani polama chu. A hall sunga um hon lou ahi chu. Ale, a music bol ahung kichai a hi, mipi jouse dingdoh uva khut abeh u ta chu. Khat pan ipi bol ham, deh abeh chu. Min khut abeh le mana deh abeh chu. Da behseh a. A music ho chu ama gel a kisutu lou ahi chu ama jah a chu. Midang jah a chu kihelou ahi chu, imacha kihelou ahi chu. Ale adih tah chu hung lut hon avet uva ahile, mi khat kivat tah beh ahi chu. Mi 50 ding hi a mi khat kivat ahi chu. Khat pan adoh ahi chu, iti nahet mong mong ham ti ahi chu. Kei music jih kahin, ajih pa, a right hand jih kahin, a solfa jih kahin, kahe e ti chu. Hiche toh hiche hi kisutu ding, hiche toh hiche hi kisutu ding, akisutu ding dol tah a, ami jat jong kasem ahi ti chu. Ami jat chu kamo sem sem ahipoi ti chu. Music kiti hi achepi khat um ahi ti chu. Akilhonpi thei, akilhonpi thei lou um. Hiche ho jouse alampi ding chu kagol tua kabol ahin, ami khat avat hoi ta kahet, agit a kahet ahi ti chu. Ajih tu pan kahet ahi ti chu. Alampi, kei lampi dungjuia kajih hin tin, chea chu kahet ahi ti chu. Hitobang ma chu Pathen in jong leiset a mihemte hinkho ding jouse, ima jouse ajih tu sang in ahi chu. Ama ajih pa ahi chu. Pathen chu ajih pa ahi chu. Tua avrek isei pa chu, hethei lou pa koma chu, Rabbi pan tia chu seipeh chu. Ven, nangin, lhakhat sunga daf khat jong nachai jou lou, ahivanga Pathen in angai a ngainom ahi ti chu. Nang taona o, nang Torah jil chu jao lou hile Pathen in music enjoy sei pau in. Mi khat akivat ne ati pa tabang chet hi ding ahi ti chu. Ajih pa nahet ahi ti chu. Juda chapa kiti jouse chun Torah jil dinga ajih ahi ti chu. Leiset a sema chu. Juda chapa. Ipi jeh a na ithi teng le, ipi jeh a hiche halakha chu najui lou? Pakai kahet lou jeh a kabol khel chu ti chu. Ipi jeh a nahet lou o? Kajil hih a. Ipi jeh a najil lou o? Kahet thei hih a. Torah a chayav kiti chu la. Kol Yehudi chayav lilmod Torah ti chu la. Juda chapa jouse niseh a Torah jil teitei ngai kiti chu la. Niseh a Torah jil ti tabang ho ham, iti ahile, minute 5 cha hijongle, minute 10 cha hijongle, namai toh nasuhtuh a, nakam nakeh a, nasimdoh pou le, Torah jil pa nahi chu. Itim le Torah bol pa nahi chu. Loupi dan chu itim le Torah bol chu. Nalungthim sunga he inlang, hethei hih jongle chun sim tang, jil tang. Music asutuh pa nahi ding ahi chu. mi 50 lah a, 50 channa pa nahi ding ahi chu. Nang najao lou ahile music chu lhing lou ding ahi ti chu he in ti ahi chu. Chea chu mi jouse kinganse tu lou ding. Eima kipat ngai tina ahi chu. Chea chu Pathen in jong minu in chapa thum anei a, chapa khat hung kilungle lou. Chuchu itobang koi ho, koi chu hung kinungle lou chu, eiho hi vai chu. Bnei Menashe te in, Hebrew pao la kahepon, Hebrew pao la kahe tapon, iti Torah kajil ding, ti ahi chu. In kinungle lou hi vai chu. Pathen in einga nga jing u chu, inu uvin einga nga jing u chu, kachapa iti hung kinungle dem tia kot phunga einga nga jing ahi chu. Chea chu kipat ngai chu Torah jil kiti chu. Pasal ihi ahile. Torah ijil lou diu va ahile, ni kichen u ngai ta chu tukal. Ni kichen uva, kipai paidoh uva, kisui ro si khu ngai chu. Sun lhum kei kati poi na. Minute 5 beh, nikhat a minute 5 beh kipan gu leu hen. Minute 5 5 beh Shulchan Aruch kichoh u tin. Minute 5 5 beh, minute 5 pat a chu ol ol a. Thusim tahtah khat, true story khat, Baba Sali, Rabbi Israel kiti pa in, amin tahtah chu ka hai ve tu tah chun. Jerusalem ho, Jerusalem a Rav khat in, thusim asei chu. Ashiur na thusim asei. Ashiur na thusim asei, apat na thusim khat hung um be kit. Hichea mi khat army ni, IDF ho mi ni hi, agal kun hon na hi, keng kisukha hon, akeng hon bong, akeng hon coma chi na. Coma chi in tin damthei talou, aloipa hi hile, Baruch Hashem, damdoh ahi chu. Doctor a pat ahung damdoh. Khatpa chu dam talou ahi chu. Khatpa hi dam talou in tin doctor te jong surrender u ta. Doctor te jong ipi bol jong leu chun kana lou ding tai. Adam sunga kenga ding lou ding tai tiu ahi chu. Ale aloipa hin, adampa chun, aloipa hin, adamloupa, aloipa koma chu. Hungin. Ken Rabbi thupi tah khat kahe ti chu. Baba Sali na. Baba Sali khanglai. Ken Rabbi thupi tah khat kahe hungin ama koma napui katin, ama kitaodamsah hite ti chu. Azov! Ati chu khat pan. Ken Rabbi kiti ho, Pathen kiti hi katahsan lou chu ati chu. Khat pa chun. Tohchat veina nei chu. Nung momo lou, khat pa nung asei chu. Ahipoi, Rav meimei ahipoi, Yehudi meimei ahipoi, Malach ati chu. Vantil ahibou e hungin ati chu. Aloipan aha jol val behseh phat na chu, chive ta chu. Kise galgal a pu uva na. Wheelchair a. Wheelchair a tol uva pui u ta chu. Baba Sali te in a, apui u. Baba Sali te in ho vel a chu, mi kengbai ho, ahung lut na le, aga lut uva hile, ipi ham khat thil kidang, thupi tah khat, suh di chu, umsa hi ji chu. Hichea mi jouse jong anga jing ahi ti chu. Galgal hung kipui khat amu uva pat na chu, a insah inlhang ho jouse jong ahin jut u tai ti chu. Ale chuphat na chu ipi ti tam ti ahile, khat pa jong galut nei ta chu, Baba Sali in jong. Baba Sali in jong doi chu. Na kenga nadin nom am ti chu. Na kenga nadin nom am ti chu. Khat pa sok chi chu. Adam sunga chupa hiche kengbai pa chun. Adam sunga Rav hitabang Rav amu kha lou jeh a chu. Sok chi in tin amitlhi pot leu ahi chu. Kap leu jing ahi chu. Aginchat tabang mo val ne na. Rav meimei ka mu ho meimei dan ho na gel ahi chu. Ama hilou ahi chu. Amel amu jong le Shekhinah amu jing ahi chu. Baba Sali ho tabang chu, amel imu ahi jong le, ilung kithou jing ahi chu. Hitabang mel pu chu hi jeh a chu, amu apat a hi khat pa kap jing ahi ti, sok chi jing ahi ti chu. Sok a chi chu Baba Sali in jong adoi chu, na kenga nadin nom am ti chu. Khat pa sok a chi jeh a chu, adonbut ji het lou ahi chu. Aloipa in, ipi sei pem, Rav, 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 ken, ken, ken. Achu ti jeh a, kenga din nom jeh a kahin pui ahi ti chu. Chi ding jeh a chu kahung hon ahi ti chu. Baba Sali in. Condition thum. Condition thum kape ding hi chu, thum chu jui ahile kenga kadinsah ding ahi ti chu. Number 1, Sabbath. Number 2, tefillin. Number 3, nisih a minute 5 cha hijongle Torah ajil ding. Hichu cheng thum chu nabol ding ham ti chu. Nabol ding ahile nakeng dam ding ahi ti chu. Khat pan donbut lou ei chu, thipchet ei chu, sok chi nalai ei chu. Aloipa in ipi ti seipeh am? Raf, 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 ken abol ding ahi ati chu. Ken kithopi nange ati chu. Raf pan, "Stoke, ata Stoke," ati chu. "Nang thip in," ati chu. Achu khat pan adonbut nei chu hinge ati chu. Minute ijat khat masanga, pungkal ijat khat masanga doctor te in, nadam sunga kenga nadin lou ding tai tiu chu. Baba Sali koma hung a, Baba Sali in, nakenga nadin nom am ati chu. Ale Baba Sali in jong ipi abol tam? Chemical imacha hilou, calcium jong hilou, magnesium jong hilou, imacha jong hilou, imacha damdoi jong hilou, antibiotic jong apeh lou, tui thengset. Beresa kona soda tui thengset ala a, akeng ajuh peh chu. Hiche condition thum ho chu najui ngei ngei ding ahile atia, anoi peh chu. Ajut peh ahile, ajut peh a chu, feeling nahet nam ati chu, na feel nam ati chu, ka feel lou ati chu. Minute ijat khat jou hi, hung feel e ta chu, akeng hi. Akeng anei an kihetdoh ta chu. Akeng anei an kihetdoh intin, tuchun ding tile ati chu, Baba Sali in. Adinsah le ding ahi chu. Kipah behseh intin apet pet a chu anu le apa te phone abol ahi ta chu. Anu apa koma, "He nu, he pa, kading thei tai, kakeng a kading thei tai." Anu le apan, "Ipi totna nasei hinange?" ati ve ati chu. Atot dan a sei, atot dan a gel u. Doctor jouse, leiset chunga doctor jouse nakeng a ding thei talou ding ati chu. Ahivang a pet pet na ding ahi chu. Chujou a pat na chu, khat pan jong ta chu Sabbath ajui na. Hicha chu, hiche Rav pa tua kasei, Rav pa amin kahaimil pa chun, Jerusalem a shiur apehna a chu, hiche thusim chu asei chu. Asei ahile, mi khat hung dingdoh chu, "Rav." Hichana chu thusim achai ta. Mi khat hung dingdoh, "Rav, thu khat kasei thei ding ham?" hung ti, anti ahi chu. Hiche a story tua, na story sei chu, aban a continue um nalai hin, ipi jeh a hichana chu nangah ham ati ahi chu. Rav pa in, "Hichen bou chu kahet nahi," ati chu. "Hichen bou chu min eiseipeh a kahet nahi," ati chu. Aban a story a continue chu ken kahe e. Hiche Baba Sali na phattheiboh pa chu kei kahe, anti ahi chu. Hicha chu Rav pa in jong adinsah, continue in ati chu story chu. Hiche Rav pa in asei jou a pat na chu Sabbath kajui, ahah e ti chu, ati le bul a chu ahah e ti chu. Facebook ima jouse hin pai ding, gol le pai jouse hin pai ding. Loi le pai ho toh, Friday seh le, Thursday jan seh le, bira kadon uva, ipi ipi ho, party ho kabol ho, chu dalhah ding, hah e ti chu. Hahsa jing e ti chu. Khatvei pai a hin pai ding hahsa e ti chu. Pai peh ho hin pai jing ding chu hahsa e chu. Hahsa kasa e ti chu. Ahivang kahung kibol, kahung kibol, Rav pa in minute 5 beh beh ati chu. Ni ken jong ti se a chu kakeng a kadin thei jal a chu kahaimil thei lou jeh a niseh ti feeling kavei a. Minute 5, 5 beh Torah kajil e ti chu. Hita chu akum kum a kan bol, kan bol, kan bol a minute 5 chu kakidoi tapoi ti chu. Minute 5 chu kachim jou tapon, minute 30 a kahung chatai ti chu. Minute 30 kan bol be kit na hile, minute 30 jong kidoi jou talouvin, apungkal kan bol kit tai ti chu. Apungkal jong kidoi jou talouvin, kollel kahung lut tai ti chu. Torah kan jil tahtah tai ti chu, niseh in. Kollel seh seh jong kidoi jou talouvin, muntin gamtin a Rav shiur nei ho jouse lah a kavah le kit tai ti chu. Chia nang shiur a kahung jao pha e ti chu. Hiche ho jou a chu vele chun, hiche kah lah a chu, hiti ho kan bol, kan bol, kan bol a, hi kan bol jou a, hi kum ijat khat jou nung a, hi Rav pa koma kaga che kit tai ti chu, Baba Sali koma chu na. Kaga che kit in Baba Sali koma, Rav pan eimu ma a chu, "Yehudi, Yehudi," eiti tai ti chu. Eije Yehudi. Kipa jong kakhuh tah jeh chun kidang asa e ti chu. "Rav, neihet nalai em? Kum hijat jat masa keng bai pa chu kahe, kahe, kahe e," ti chu. "Tua ipi nangaichat hita?" hung ti chu. Ken jong Rav pa kamu mu chu akhut ho kachom in ati chu. "Rav, nei phattheibohna bang bang kabol in, ima jouse kabol in. Kavang apha lheh jing e. Hinlah, zivuk. Kaji ding akivat nalai e," ati chu. "Ji ding kakimu jou poi," ati chu. Baba Sali in, "Ji ding nadei na?" ati chu. "Zivuk nadei ahile, Beersheva chen," ati chu. "Iti lou?" ati chu. "Jing le, jing le chen lang, jing le chen lang," ati chu. Khat pan jong, "Beersheba khopi chu len chu la, Beersheba khopi sunga hoilai street o?" Doh kit ahi ta chu. "Beersheba chen," ati kit ahi chu. Hoilai street doh ngai lou, chin, ati le che ahi chu. Khat pa jong ajing a autobus kimat na che ahi ta chu. Beersheba Takhana Merkazit alhun a hi, nungah amu jouse chun, "Eize khamut ata," ahin ti deu o, ti ngai de chu. Koi hin en ho pat de o, ti hi ave e te chu. Ale, nungah khat hin an ha vet tin in, an ha vet ten in tin. Aga kihoupi a le, pangal hon hi kit e chu. Eh, chuvang hi poi tin dalha kit ta. Takhana Merkazit a chu tou tou jing. Hithei talou phat na chu, shawarma dukan khat a lut kit tai te chu. Shawarma dukan khat ka lut kit in ahile cha chun, eithei lou phat na, mincha phat hi ding hita. Ni le lhum mama ding hita, plak mincha man phat hi ding hita. Houin kan hol tai te chu. Houin kan hol chu, houin hol a ka hung val le Beersheba mun ka het kha lou hi jeh chun. Houin mun kan hol ahile, Teimani pasal khat en kou e ti chu. "Hello, hello, Yehudi. Bo tashlim lanu minyan," hung ti e ti chu. Hung in lang minyan hung suhlhingpi uvin ti chu. Ipi minyan sei ni ham, kei Bet Knesset hol kahi chu, tina lhailut loi chu le ti chu. Mincha man chai u, mincha man chai uva hi, hiche Teimani gabai pa chun, shamash pa chun an doi ta chu. Bakhur chik. Hiche lai mun a ipi nahung hol ham ti chu. Koi na hol ham, ipi na hol ham ti chu. Eh, imacha ka hol poi, koima ka hol poi. Amun ka het lou jeh a Bet Knesset ka hung hol ahi ti chu. Tao ding phat hi phat na. Chulai mi ho kahi poi, North lang ho kahi ti chu. Tzafon lang ho kahi in chia chu Beersheba mun ka het lou jeh a houin mun ka hung hol ahi ti chu. North lang a pat chulai ipi nahung bol ahi o ti chu. Khat pan Teimani pa chun. Baba Sali in eisol ahi ti chu. Kapara alecha ti ti chu. Teimani pan na. Baba ama na a pocket a purse a pat na Baba Sali lim ho an ladoh e ti chu. Baba Sali kiti pa hi ka ngaisang dan dan chu an ti tai ti chu. An kihoupi. Ale, hung ngai ti, hung ngai ti. Baba Sali in ipi bol ding a nan sol momo ham sei ti ti chu. Baba Sali in, ka che ahile, zivuk ka dei jeh a ka che ahile, chin, Beersheba chin, na zivuk ding um e, eiti e, ti chu. Chijeh a ka hung jing ahi, ti chu. Hoilai mun a hi ka het lou, ka hung jing ahi, ti chu. Eize kapara alecha, ti kit tai, ti chu. Chanu kum 21 ka nei e, ti chu. Teimani pa chun. Chanu kum 21, kum 5 lang a zivuk ding ka hol hita, ka mu jou lou ahi ti chu. Hung in, ka chanu nung kichenpi ding ti chu. Ka chanu toh kicheng in, nei le gou na, sum le pai na hahsatna jouse, nang lungkham ngai poi ti chu. Baba Sali in nan sol thei kiti chu bracha ahi. Chanu toh kichensah dingin jol tai ti chu. Chu chu ahi chu. Baba Sali ti ho bang chu. Tua bang, tua chu kan seina jeh chu ipi ham tile. Minute 5 a kona minute 10 a chop lut ding. Minute 10 a pat na minute 20, minute 20 a pat na minute 30. Chu chu ipi kisei ham. Tehillim a jong isei u lou na. Tehillim bung jat ta. Amen. Tehillim bung 24, chang 3na a chu. Mi ya'ale behar Tzion, behar Hashem, umi yakum bimkom kodsho. Koiham Zion lhanga gakal a, koiham thengtho tah a gading den ding ati chu. Mi ya'ale behar Hashem, umi yakum bimkom kodsho ti chu. Koiham aga ding den ding, mi jouse ikal diu ahi ti chu. Jerusalem a chu mi jouse ikal diu, Pathen har a chu, Pathen lhang a chu mi jouse ikal diu, ahivanga ami jouse hung kitang lha kit ding ahi ti chu. Koiham ading den ding. Koiham ading den dinga chu iti ahile, nisih a minute 5 beh beh, Torah a dinga phat sutheng pa chu. Hichepa chu ding den ding ahi ti chu. Lekhabu thengtho ho. Sefer Torah ho ahilou le, mezuzah pasul bang chu, na. Tefillin pasul chu, tefillin chu pasul ta chu. A pasul ahile, dustbin a pai phalam? Hoiya koi di? Geniza koitup ding ahi chu. Geniza koitup ngai ahi chu. Achuti taile, mi jouse Jerusalem a i din diu, i ga kal diu, mi jouse kitang lha di. Koi ham ding det di chu? Minute 5 seh seh hijong, nisih a minute 5 seh seh hijong le Torah a dinga phat sutheng pa chu ding den di ahi ti chu ipi jeh ham? Alhuh, alhuh kiti chu Sefer Torah tabang hitai chu. Pasul ta jing jong le chun Sefer Torah nalhuh sunga um ta ahi jeh a chu Geniza kikoi ding ahi chu. Kipai talou ding ahi chu. Ajeh chu nisih a Torah in sim teng le ilhuh chu Sefer Torah toh hisap mai ta chu. Nisih hilou a khat veve kum le, thanop kum kum le, hu ti chu. Kihot jing ahi chu. Pungkal, pungkal a kihot kit jing ahi chu. Ajing a pat angap deh, angah dap beh kit ahi chu. Hichu tabang chu dustbin atonung penpen a pai ding ahi chu. Tua isei u chu, nisih a, minute 5 seh seh hijong le, minute 5 hah loupi chu. In lhun lhun le, Sefer Torah ahilou le, Yalkut Yosef ham kahepoi. Shulchan Aruch ham phongdoh in lang, halakha ni ga sim tang. Minute 5 kituh chet je. Bol bol le chun, bol bol le chun hung addict teng le, minute 5 hung addict teng le, minute 10 a kal inte chu. Minute 10 a nahung kal teng le, minute 10 nakitah lhah kha hijong le, minute 5 chu permanent khat nanei nalai ahi chu. Habit khat nanei nalai, minute 5 pa habit a nanei na pa chu um nalai ahi chu. Nahung khih suh jong le. Ti chu kisei ahi chu. Sheva ipol vekam tzadik ti chu. Solomon lengpa in, sagi vei kitang lha in lang, 10 vei kitang lha jong le chun, natho kit thotho ahile ti chu. Tuchung parasha u hi Jesu thu kisei chu la. A parasha hilou. Ahilchetna kona. Wicket leu chun aban musar khat sei beu tin cheu tin le parasha lut leu hen. Mi khat pa jong mihem ho hi jingkah hung kitho teng le ipi ham masapen a isei u. Modeh ani lefanecha. Na. Ve'emunah bechemlah rabah emunatecha tia kisei khu la na le. Hiche khu, nisih le. Baruch atah Adonai Eloheinu melech hakol na'aseh baruch. Pathen in mihem pa asem a hi, Satan in Pakai sem hih in ti chu. Sem hih in, hitabanga mi chonse ding vetang, ahung lit teng le khu titi teng le khun vetang hilai lai lut ding. Facebook hiche lai a chu lut ding. Hiche pa, hiche nu lim chu avet ding. Hiche chu abol ding. YouTube ma chu chu lut ding. Hiche te totna ho po chu angai a kilhim ding. Time pass abol ding. Juda te, Gentile te, Gentile te thilbol a pachatna apeh ding. Pi natiu ta, totna nasei jiu chu. Lecture khat nangai ji pen u chu. Solal. Gentile ho thusei ho po a kilhim uva, nui nui jing, ti chu. Satan in. Chu po chu bol ding, ipi khoh tah mihem nasem ham, ti chu. Pakai in ipi asei ham? Lungkham kacha tabang, kachate hitabang chu hilou hel diu ahi, ti chu. Kinel hon ahi chu Satan toh Pathen hi. Chea chu mihem pa ahin sem ta chu. Ahin sem ahile, asei bang bang, Satan sei bang bang chu kihi ahi chu. Chijeh a chu jan imut seh leu, mihem hi imut seh le, 60% kithi chu na le. 60% athi kihi ahi chu. 40% bou hing ahi chu. 60% kihing in tin, ve'avkit ruchi. Kiryat Shema imut ding kon Kiryat Shema ho. Avkit ruchi, kalhagao hi nakoma deposit kahin bol e, kiti chu. Jingkah in tho teng le, emunatecha, bechemlah rabah emunatecha, iti kit u chu na, Modeh Ani a khu. Hicha ho. Jan kah a, jingkah a khu hung vah dinga hi Satan in, Pakai, kasei sei chu ve tang dih chu la na le. Tua lhagao nakoi jong chu nungpeh tei tang Pakai. Jingkah kithosah tahih in. Nang mama kisihna ding bep seu ahi, nang mama lunghanna ding bep seu ahi. Nungsol tahih in hiche lhagao chu, ati ahi chu. Pathen in ipi asei ham? Emunatecha bechemla rabba emunatecha. Pakai in eiho chunga emuna anei e ti chu. Eiho in hilou, aman. Modeh Ani a isim sim jing u chu la. Kachapan hitabang chu hilou hel ding. Tu jingkah hung kithoa pan a khun ave tang. Tefillin ahin vei ding, Torah ahin sim ding ta chu. Ti chu kachapa ahi ti chu. Kei chapa, kei chanu chu hitabanga misi chu umlou ding, ve tang. Alhagao kanungpeh ding. Jingkah hung kitho ding. Tuni le tshuva ahin bol ding tai ti chu. Tuni le in jong nasei jouse chu ahin dalhah ding tai ti chu. Tia chu Pathen eitahsanna pau hi isuh flop flop jing uve chu jingkah seh le. Chuti jeh a chu veleu chun, ihung thou uva ahile, Pathen kinepna banga kium kit talou. Satan sei tabang chet chu kisuh kit ahi chu. Mi khat pa jong hi, athi nunga hi vangam kakal ahi chu. Just a kading ahi chu. Achea le heikhal, hall thupi tah, alou a loupi jing amu e ti chu. Hall sunga chu koi amu am? Adam laiya aloipa amu ahi chu. Adam laiya aloipa amu ahi chu. Ama jong thanom behseh a lut gu ahi chu, alut gu na hile lut thei lou ahi chu. Permit apeh lou. A gate ngah pa koma ipi jeh a kalut thei lou o, kaloipa bou nalut thei le ti ahi chu. Jordan vadunga kavah khom khom jing hon ti chu. Ama bou lut thei, kei kalut thei lou. Na jong katoh khom hon chu la. Natoh jou le nisih le kahung ban pa ji hon chu la laiya khu. Ama lut thei a, kei ipi jeh a kalut thei lou, ati chu. A gate ngah pan ipi asei am? Ama in, hinge nahinkho hon kibang nai, na natong khom hon nai, nakilhon lhon jing hon nai. Aman, jingkah ahung kitho a, in a pat ahung potdoh masanga, tefillin minute 2 avei e, ti chu. Tefillin minute 2 avei in, Kiryat Shema asei e, ti chu. Chuti na. Chuti le ken jong minute 2 beh tefillin kavei inge katin Kiryat Shema kasei inge tia. Atahsa hung lut gu kit ding ahi ti chu. Atahsa hung lut gu kit na hile, lut thei talou ahi chu. Numeinu jong chu, numei khat jong. Hitabang ma chu, aloinu amu ahi chu. Ama lut thei lou. Ipi jeh a kaloinu lut thei a, kei kalut thei lou. Aman jong Facebook ahon a alim atamtah apost chu la. WhatsApp a jong a profile nal tah tah in koi ji chu la. Kakoi khom hon ji chu la. TikTok katho hon ji chu la ti chu. Account jat jat kanei hon chu la. Kabol hon kibang ama lut thei, ipi jeh a kei kalut thei lou. Gate ngah pan ipi asei am? Aman athi masang jep a chun, athi masang minute 5 masang jep chun, a Instagram jouse toh, a WhatsApp jouse toh, a Facebook jouse account a delete e ti chu. Khat pa jong hung a, khat pa jong hung a, khuti ahile, khat nu jong hung a, khuti ahile, ken jong ka delete vahchel inge o, tia, tahsa sunga hung lut kit le lut thei talou ahi chu. Phat kichai ta. Paomo lou a mihem chu ithi phat kisei thei lou ahi chu. Itia ithi diu ham kisei thei lou ahi chu. Tun paomo lou a eiho chunga chu lou ding, natongna nache tai. Hasa a natou tai. Paomo lou hasa a kitang lha ta le la. Chipet tah chun thi ta le chun na Facebook jouse chu kidelete thei talou ding ahi chu. Mark Zuckerberg in la het pon tin. Hiche nu hi athi hitan a Facebook delete peh ding ahi ti pon tin. Tun sona um ding ta chu. Atun sona nalim min amu mu jing ding ahi chu. Numei chu achanu ahile vet phal ahi chu. Vet toh eipao a chu kahepoi, iti sei ding ham. Vet toh mu chu kikhetna um ahi chu. Tia chu min na Facebook ho vel a chu, an comment ding ahi chu, hoi tave, anti ding ahi chu. Hoi la, lanu khat hi a ti ahi chu. Mahti harabim nahi ahi chu. Mahti harabim na kisudap be ahi chu. Mipi chonset sah nahi dap be ahi chu. Alela. Chuho jouse chu. Ichuho jouse chu. Tua isei ho jouse chu. I fail gam tau chu. I fail na, i fail tauvin tin ipi ti tikkun ibol diu ham. A tikkun itobang a um am iti ahile Sabbath. Chonsetna jouse sudam thei a chu Sabbath. Chonsetna jouse thoidamna thei chu antibiotic chu Sabbath ahi chu. America gam a mi khat hi Sabbath, Juda ho khat hi, Jews ho khat hi jail a tang ahi chu. Drugs dealer ho khat. Jail a tang in tin, athu kitanna chu ipi ti kitan am tile, kum 15 jail a tang dinga um ahi chu. Hapta ni donse le hin, Rav khat hin shiur ganei ji ahi chu. Jail a um Juda tamtah ho chu na. Shiur ganei ji in tin, hapta ni donse le, hapta seh hilou, hapta ni donse le. Shiur ganei ji ahile, mi khat pa jong hi, Moshe le ati pa jong hi. Shiur a chu hung jao ahi chu. A shiur a hung jao in tin, Rav pan shiur aneina a chu, Israel te in Sabbath ni kijom a ahi dingdol tah a, ti thu ho hi. Sabbath chungchang thu ho ahin sei chu. Halakha ho ahin hil ahile, khat pa hin, jail a um pa hin, hali sesa ngai ji ahi chu. Ale Rav pa koma doh ahi ta chu, Rav lungset tah in lekhabu khat nei choipeh o ti chu. Nang la hapta ni donse a bou nahung ji in, nahung lou kah le ka boring ji vale. Hijeh chun lekha sim ding khat nei choipeh nati chu. Rav pan jong Hilchot Sabbath choipeh chu. Shulchan Aruch Sabbath khat. Sabbath a khat achoilut peh in tin apuhpeh ta. Khat pan jong sim pat ahi ta chu. Shulchan Aruch Sabbath a khu, a hakdama a khu na. A hakdama khu ipi ti kijih am. A hakdama a khun thil tamtah kijih ve ta. A segula lang pang ho. Sabbath nanit na hile hitabang bang thil pha namu ding, hitabang bang hausatna nanei ding, hitabang bang zahav, hitabang bang sana namu ding ti ho kijih ahi chu. A hakdama a khu, Shulchan Aruch jouse a khu. Kijih in tin hiche a simdoh na a chu ipi simdoh am. Mi Juda te chun Sabbath ni kijom a hoitah a aman ahile, miyad nigalim ti chu. Petpet na kihuhdoh ding ahi ti chu. Apetpet na salvation amu ding ahi ti chu. Aha. Aman hiche thucheng asimdoh doh chu jail sunga chun ahung lam tai ti chu. Mi sainik anti ta chu. Hung lam chu loi tiu chu ngol hisah tauve ti chu. Hapta khat jou a Rav pa shiur a hung ahi ama jong. Rav pa shiur a ngai chu. Hali sesa na um tai ti chu. Smiling face face jing ahi ta chu. Ti jou a pat na chu. Ati ahile Rav pan adoh ahi chu. Moshe, naumna dol hi kavet na hile. Kipana ding dol, hali, mailhaina ding dol hilouvin, dana ding dol joh in ipi ati, ipi khat nakineh doh a, nakipa pa jing ham ti chu. Asei ta chu aman jong. Rav, khatvei a lekha nei choipeh a chu kasim ahile, Israel in Sabbath ni hoitah kijom a aman ahile, miyad nigalim, ti thucheng kajil doh e ti chu. Chea chu kakipah e ti chu. Ma kasur ti chu Rav pa in. Ma kasur ti chu. Khat pan ipi ti donbut am. Rav, chutia ken nidang a chu Sabbath kana nit kha lou hin tin. Tua pat a kanit ding in tin, hoitah kanit ding in tin, nivei hoitah kanit jom ahile, kapot ding tai jail a pat ti chu. Rav pan ipi asei em. Lo, ma pitom, ma pitom, hithei lou e, Israel ati bou chu nampi jouse aseina ahi ei chu, ati ei chu. Israel nampi jousen Sabbath ni kijom a aman khom uva ahile, kiti hi bou e ti chu. Private personal a ahipoi ti chu Rav pan. Jail a pan ipi asei em. Rav, emunah nanei poi, ti chu. Rav, nangin emunah nanei poi, ati dap be ei chu. Ale chu chu a chu, hapta ni don tiu chu na Rav pa hung chu. Chujou a hi hapta ni don, hapta ni don a hi hung kit ta. Hiche Seoul jou a chu. Hapta ni don a hung ahile, mi khat kivatna het nei chu. Mi khat kivatna het ta. Agel, agel, gel, gel ahile, hali sesu ji pa chu ati chu. Smiling face ta hung Seoul kitung ji pa chu. Kivatna nei ta chu ma jum talou chu. Aloite koma doh chu, aum ho koma chu. Hiche pa chu, hiche pa chu hoilang gei hitam ti chu. Jeo, ti chu. Ma jeo, ti chu. Ipi ti o, thi o, ipi ti o, ti chu. Ilou le khelo ni kile su kit hitam ti chu. Hilou, apotdoh tai tipi ve chu, jail a pat in. Lom a min, ti chu Ralph pan. Ka tahsan thei poi ti chu. Chi in tin jail secretary nu koma ka doh chu ka khu lei chu. Ka doh ahile jail a ten jong recorder ten jong bona seipeh su kei apotdoh tai, mi sa khere tai, release ahi tai ti ve chu. Ama athu kitan dol a chu kum 15 um ding dol hilou. Ipi ti le tutua potdoh jing thei ham. Ti khol kit nei ta chu. Khol khol le secretary nun seipeh chu. America gam a judge hung kikhel le ti chu. Judge lim penpen na. Judge lim penpen kikhel in, judge alui pa hin pension ding ahi ta jeh a. A pension ding ahi ta jeh a hi ama in jong. Tun ka pension masang jep in, ka thutan anukhah pen ding in, ati a. Hin choi uvin, thutan file jouse, case jouse hin choi uvin. Case lah lah ahah penpen hin choi uvin ti chu. Ahah jouse na. Case anasa jouse, jail ha tan ding jouse. Chila chun vet na hile, file ho chu vet na hile tua Mose chu. Mose file chu nasa pen ahi chu. Adang ho chu kum 3, kum 4, kum 5 ti ho bou jail um ding in ahi chu. Ama a kum 15 ahi chu. Nasa val behseh in tin ipi pi hile, ka judge hi sunga hi thu jong kana tan khel um mei thei. Ka tan kha jong um mei thei, ka tan khel jong um mei thei hin. Hijeh chun mi khat beh blind in thilpha bolpeh nge atia. Mose a khel khel chu ala in tin ama hi jail a pat release ding ahi tai tia sui kai chu. Hicha kona chu. Jail a pat apotdoh dap beh chu. Sabbath ni hoitah jui jeh a. Achuti ahile Ramchal. Ramchal in PSM, Chiddushei Harim in jong asei chu. Chiddushei Harim in jong Rabbi Yitzchak Meir Alter kiti pa in. Ipi ti sei ham ti ahile, hiche a kisei, Hakdama a kisei pa khu personal a jong ahi ti chu. Mipi pumpi khel khel a ahipoi ti chu. Eima personal a jong salvation kimu thei ahi ti chu. Sabbath ahi ding dol tai man ahile. Chuti ahile i chonsetna ho jouse, ima jouse jong hi Sabbath ni vei kijom thei la ahi ding dol tai man uva ahile. Kingaidam ding tin ahi chu. Tun khat kit na ve leu hen. Torah chungchang thu a. Torah kiti jong hi. Torah kiti hi tui toh tekah ahin tin. Tui jong chu liter 50 ti taute. Ahilou le liter 10 ham kahepoi. Liter 20 ham kahepoi. Jerrycan a puh tho ding hile chun kilometer ijat gei na pu jou dem? Liter 10 ham, liter 20 ham kahepoi. Liter 50 ham na. Laiya patna Tenuva chan khu pu ding hile chun na behseh lou ding ahi chu. Asuh umlou ding. Lampi suh umlou ding. Hisap dan ka sei thu bou chu. Na lengkou a ita na pu ding hi hen lang hile, i ngap lou hel ding ahi chu. Ahivanga chu, chulai a patna Tenuva gei chu kilometer 1 ti taute. Na, kilometer 1 tabang ti taute. Na puh tho le, na ngapchat lou ahi chu. Na tha jong mi hat penpen pa jong, kipuhsah le ngapchat lou, angap lou ding ahi chu. Ahivanga hiche mi hat penpen pa chu, pui utin. Mi ni aloi chani jong hi, aloipa hin, Tel Aviv a hi kitetna um intin, tuipuhna kitetna um intin. Tuipuhna kitetna hi aloipa hin, kilometer 5 kalval apuh lou ahi chu. Apu jou lou ahi chu. Gim jeng ta, lel lha jeng, ale lha tho jeng ta. Ale nikhat hi Australia a tour ga che hon ahi chu. Tour a che hon na hi Australia gam a hi tui dive na ding na. Tui sunga dive na ding. Asunga na lut na ahile jat jat nga jat jat na ga mu ding, thil jat jat na ga mu ding ahi chu. Oxygen kipu a dive na ho khu. Hichu ga dive ahi ta chu. Aloipa in tui panga pat na anga, khat pa chu ga dive. Tel Aviv a tui pu pa chu na. Ga dive lut na ahi chu. Aga dive lut na hi meter ijat ham khat tui noi lang meter ijat ham khat ka lut na hi, ka lut thu che, ka lut thu che, ka lut thu che, ka lut thu che ahi chu. Aloipan jong adoh ahi chu. Na gim am ti chu, na lel am ti chu. Ipi lel na sei ham hi bang nom ka sa ti chu. Alut thu che a chu, aloipan doh kit nei chu. Na lel lou ta be ham. Na gim lou ta be ham ti chu. Ipi gim na sei sei hi e ati dei chu. Bang nom ka sa a. Hi bang vet ding taba, hi bang anop a ti chu. Hichea kona chu ipi jil doh thei um am ti ahile. Tui chu ipu tho le gi ahi chu. Asunga ilut le nom ahi chu. Heta. Ipi ham kikhetna. Torah chu asung sim lou a na pu tho le gi a gi ding ahi chu. Koima chan ngap chat lou ding ahi chu. Lut tang. A Torah sunga chun lut tang. A Torah sunga chun lut le chun he, tui sunga ima jouse mu pa tabang nei ding ahi chu. Na enjoy ding ahi chu. Anom anom ding ahi chu. Kilhim jen jun jing ahi chu. Agih lam kihe talou ahi chu. Chujeh a chu Torah hi pu tho lou ding in tin. Lut tho ding ahi ti chu. Ei joh lut tho ding, ama joh kipusah ding ahi ti chu. Chujeh a chu Torah sunga khu, tui sunga khu, ima jouse jang ahi chu. Torah sunga khun thil ipi pu jong le chun jang in tin hitabang ma chu leiset chunga hi mihem in Torah in jil teng le ima jouse hi jang ahi ti chu. Ima jouse hi jang in tin thil jouse leiset chunga i tu jouse, i thil tu jouse hi hung jang ahi chu. Tov. Parasha lut le tun. Parasha introduction bou chu ta ho chu. Tuchung parasha hi eiho Magen Avraham, Magen Avraham in Shulchan Aruch a ipi ti asei em ti ahile, tuchung parasha Ki Tisa teng le hin Aliyah na. Torah Aliyah, Torah Aliyah hi chang 91 chen khu. Chang 91 chen hi Levi ten asim chai in tin. Slikha. Chang 91, chang 91 sunga hi atamjo Levi ten asim chai in tin. Adang jousen Levi te toh Kohen ten khatin aslikha. Levi toh Kohen ten asim chai. Veleu chun tuchung Sabbath tin nong kikhop teng lang veleu chun. Kohen toh Levi asao, asao ahi chu. Sao, asao in tin abana pat a Israel te hung kilhah pan ahi chu. Chang 50 kah bou. Chang 50 sung bou hi Israel te kilhah ahi chu. Aliyah dang jouse. Amani Aliyah teni hin, bona tam, atam jouse mai chu. Hop thum la, hop ni le keh. Amani, amahon sim chai chu. Ajeh chu ipi ham itile amani simna kah hi, Khen ha-Egel, bongno lim sim thu kiseina kah, sung ho, sung ngen ahi ti chu. Ipi jeh a amani sim ham ti, amani sim ham tile, Khen ha-Egel a jao lou chu koi ham, Levi te ahi chu. Levi te hi jeh chu Pathen in ipi asei em, ka Torah hi mi jumsuna dinga kapeh ahipoi. Chijeh chun, achonse ten nasim lou diu, achonse lou ten nasim ding ahi ti chu. Kohen toh Levi umlouna chu, tua eiho Edut HaMizrach ten kijui lou ahi chu chu. Chukit jongle, Magen Avraham dungjuia chu, hiche kah la, Khen ha-Egel kiseina kah la, oni ma sa sim ding ahi tina lai ahi chu. Ahivang chu eiho langa hi, Edut HaMizrach dungjuia chu, ragil a kisim ahi chu. Chukit jongle Torah in ipi, Magen Avraham in ipi asei em ti ahile, mitcho, ahilou ahile, elbai ho umna muna, elbai thu sei hih in ti chu. Mitcho elbai ho masanga, mitcho elbai chu ipi ati ahile, mihem khat chu, amit chu sa hung peng ti ho na. A elbai sa hung peng ti ho. Hiche ho tabang ho lah a chun, Torah a kona, hitabang ho chu, hitabang hung pen kon teng le, hitabang nom e. Ti ho chu sei hinte chu. Chea kijumson ahilou jeh a chu, Chet HaEgel kisei petna chu, Israel te kikal lou ahi chu. Levi te bou kikalsah chai ahi chu. Tun ahung chonset patnau ve leu hen. I Torah uva tuchung parasha uva chu bung 32, chang 1na chu. וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. ויקהל העם את הארון ויאמרו אליו קום עשה לנו אלוקים. Ki boshesh, ti chu. Ki boshesh a kona koudoh thei chu pungkal gup jong koudoh thei chu. Rashi in, Rashi hilchetna chu ve leu chun, anoi lama chu. Rashi in, lashon achur ti chu. Ichur. Avaigei chungchang thu kisei e ti chu. Pungkal ijat a vaigei ham, pungkal gup a vaigei e ti chu. Ajeh chu ipi ham tile phat hi ana simkhel kha u. Mose akal a hi jingkah langa kal hi a, nikho dang lai a chu ahi ahile, Mose, Abraham te khang a chu hile, phat kiti hi jingkah a pat kisim ahi chu. Na, nikho kiti hi jingkah a kipan a, jan a kichai ahi chu. Tu langa hi ahi ahile, jan a kipan ahi chu. Na, nikho sim chu. Egypt gam a pat hung potdoh uva pat a chu jan a pat a kisim ahi chu. Nikho chu. Ti chu amahon ana simkhel kha uvin tin Mose akal ni jingkah chu sim thau ahi chu. Apak a kipatdoh ni jingkah chu ana sim lou ding ni, ajan a pat a bou ana sim ding ahi chu. Amaho calculation dungjuia asim uva ahile pungkal gup val ahi ta chu. Chuphat na hung gei ati kha u. Hiche pungkal gup agei ati jeh a chu ipi ati tam. Panim Yafot lekhabu in. Satan hunga Mose lim le mel put dinga hi mithi lung an kilansah a ve ta vang. Na lamkai pau thi ta e, ti chu. Khat ten atahsan ve, ti chu. Ipi ati ahile Am Israel ten Pathen in miracle khojat pi eina bolpeh uva, Egypt gam a pat a imit chang tah uva, thil khojat pi eibolpeh uva, ti chu itahsan jing thei u ham ti chu. Bongno lim kisim pa chu na. Mipite ho che uvin tin Mose hung gei phat na chu koi koma che uva masapen a, Hur koma che uva, Hur. Ven. Mose la um tapon, Mose thalheng dingin, mihem khat, Pathen khat eisempeh uvin, kati uva ahile, Hur in najah u chalou ham ti chu. Najah u chalou, Pathen in khojat pi a banjang thahna nan kithopi uva, nan puidoh uva, miracle hijat jat pi nan boldoh uva, manna napeh uva, tonglou a neh uva, Pathen najum suhguh na ham ti chu. Ati ahile, mipi ten ipi asei a. Ehe, hung te, hung te, hung te, tiuvin, athat uve ti chu Hur chu. Hur chu. Hur chu atha uvin tin. Chujou a chu koi koma che kit uvam, Aharon koma che kit uva ahile Aharon, ve tang. Nang jong neisempeh lou uva ahile, Hur kabolna bang bang uva nang kabol nahi ve ti, ati uve chu mipite ho chun. Koi ham mipite ho chu, Erev Rav ho ahi ti chu. Panim Yafot lekhabu in. Hiche lah a hi achonse chu Erev Rav te bou ahi ti chu. Chet HaEgel a lam ho chu. Am Israel te pang pouve ti chu. Chukit na jong mi jousen ihet u chu, תמיד ידענו שבזמן שישב העגל היחיד שהסתכל לבית עולמו היה חור, אבל המדרש תנחומא מביא חידוש גדול. Midrash Tanhuma in, Parashat Beha'alotcha, ot Yud Dalet na a chu ipi ti asei em ti ahile, Hur atha pet uva chu, Hur seh seh athat a ihet u chu na le. Hur seh seh atha u hilou in, upa 70 ho jong chu athat uve tiu chu. Midrash Tanhuma. Ale tun. Chuchu chu question chu laitah chu hi in sei diu chu. Mi khojatpi chun איך אפשר להבין את המצב הזה, שעם ישראל עומד מול 30,000 איש שרוקדים מסביב לעגל ואומרים לו, Ve um rim lou. Hicha chu ve le chun, mi 30,000, milim masanga lama Am Israel ten mu kelkul uva imacha asei thei lou ham ti chu. Ipi tile imacha sei lou a ding jing u ham ti chu. Hicha Chachamim te hung kihoulim uvin tin. Ipi ti tam ti ahile, Talmud Yerushalmi, Masechet Sanhedrin, Daf Yud Amud Bet na a chu, Rabbi Yochai ben Yochai, Rabbi Shimon ben Bar Yochai, 13 עגלים עשו ישראל, ואחד דמוסיה לכולם מהם. Yerushalmi dungjuia chu hi ahile, bongnou 13 asem kit uve ti chu. Talmud Masechet Yerushalmi dungjuia chu. Bongnou 13 asem ho chun, ipi asei uvam? Ipi asei uvam? Ele. Ele thucheng mang uve ti chu. Ele hadvarim, ipi jeh a Sabbath ni Pathen in athengtho a naman diu ahi ti thucheng aseina a chu, ele thucheng amanchah ham ve tavang. Pathen in Sabbath man ding ahi ti aseina a chu, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון להשם ti chu na. Ele thucheng man ahi chu. Sabbath naman diu ahi, ni gup sung na natoh diu, ni sagi ni le nakicholdo diu, athenga nanit diu, ti thucheng aseina dinga chu, ele a pat ahi chu. Hitobang ma a chu, Chet HaEgel in ahou uva jong chu ipi asei uvam? אלה הדברים כנגד מה שאמרו בני ישראל בחטא העגל. אלה אלוהיך ישראל. Hiche hi ahi Egypt a pat a nahin puidoh na Pakai na Pathen chu. Hiche a chun, Talmud Yerushalmi dungjuia chu hi, Rabbi Shimon Bar Yochai in, hiche bongnou, hiche bong ho chu ahung ham kit, ahung pao kit uve ti chu. Keima hi kahi, Egypt a pat nahin puidoh na Pakai na Pathen chu, atin, hampa ane kit e ti chu. Ale ta chu, vele chun, Panim Yafot lekhabu in, ipi ti asei am? Hampa neh hilouvin, Erev Rav te joh chun mana chu la uva neh sah u ahi ti chu. Hichen geiya chu chonset abol uve chu vetang, vantil an, lhagao an thengtho pi chu hiche bongnou chu neh sah u chu. Ngai ngai le chun hung ahung interest di chu. Ipi tia hile tun, Am Israel ten, khubanga mi lam muta a, i pho jong apho lou u, imacha jong asei pouve ti chu. Mum tah in ading uve ti chu. Shock achi uve ti chu. Alung kikhel lah lah jing ahi ti chu. Ipi atia hile hitia chu um thei uva. Khatte jong chun ipi atia hile hitia chu lam jing thei u ham itia hile. Example khat, mi khat nape intin. Example vang chu dih diham dihlou diham vang kahepon. Lenna hi mi 450 ti taute, ahilouleh mi 500 ham. Tou ahi chu. America a pat a Israel ahin jot got u. Ahilou India a pat a. Ahin jot got u chu lengna hung leng ta. Vanthamjol a pha ahi, pilot pa thi ta. Pilot pa thi phat na chu air hostess ho khat in ahin phone ta chu. Microphone a ahin phone intin, "Hello, hello, passenger ho lah a, koi tobang lenna hethei na um uva ahile hung uvin, lungset tah in i pilot pau athi tai." Phone nei chu tia, sa phone nei chu. Mi jouse chu ipi ti ding lai tah chun. Shock chi di koima chan kahi nge ti lou hel ding ahi chu. Hiche pungkal khat anei sung uva chu ipi abol diu ham. Khat lou in a inkote phone abol ding ham, ipi ham kahepoi na. Ahilouleh, khat ta ti avi ti pasa ti pagam ti, ti ding ahi chu. Khat lou in hile sam aphoh doh ding, sam asim ding ahi chu. Upai nei talou ve chu. Chule chu mi khat hung ding ding intin, tzedakah tazil mimavet. Charity in mihem thina dinga pat nahuhdoh thei e. Hijeh chun dollar 100 khat hin choi uvin. Mi khat hung dingdoh hin charity hin dol tale. Koi tabang Mishlei a kisei, na, proverb a kisei chu na. Tzedakah tazil mimavet ti thucheng ana jildoh papa chun atahsan ding ahi chu hilou. Ipi la, kathi di thotho, kapi lou jongle kathi thotho ding, kapi jongle la, charity pipa kahi thotho ding. Kathi lou khah le. Kathi lou khah le tia charity pi teitei ding ahi chu, 100 hijongle. Pi ding ahi chu. Hiche charity 100 khat napi jal uva chu ikihuhdoh diu ahi, tin sei hen lang le mi jousen. Ami takip chun charity api, 100 seh seh talou, 200 ni api ta mai thei chu. A purse uva sum um jouse api mai thei uve chu. Hiche sum hi ipi kana ding la. Pilot umlou a lenna kileng kiti chu. Sum hi ipi kana ding ham. Hitabang matzav a chu um u ahi ti chu Am Israel te jong. Egypt gam a pat a koi jal a hung puidoh u chu. Mose in ima jouse abolpeh a, amit chang tah a Mose thilbol ngen amu u chu. Alamkai pa um talou chu, pilot pa um talou chu. Amaho lunggel a chu. Satan, vetang. Pathen nuidou tah a pangpa Satan nasan hung kikum ahi chu. Satan hung kikumna thei kiti chu mihem alhep lhah jou mama ding tin ahi chu. Satan hung kikum a, athilung tah lim tah in amu seh e ti chu Midrash in. Chutia le mi jouse chu alunggel u mang ahi ti chu. Lunggel ji ipi jeh het talou ahi ti chu. Ale tun. Hiche gei chungchang thu ahin themkhat. Rabbi Chaim Shmulevitz kiti pa in alekhabu Sichot Musar kiti a chu. Ipi ti asei em ti ahile. Kol hatzlacha shel hasitra achra. Sitra achra in itobang teng le hin chance ahin lah nom ji am itile, mihemte ho hi ye'ush a ihung um teng leu chance ahin lah nom ji e ti chu. Ye'ush ipi ham, hopeless. Hopeless dinmun a ihung um teng le. Lungkham tah a na kingaito chu. Thei mong mong talou ding ahi tu lha vang hon ti chu. Pangmo lou a. Na natohna a chu 6000 bou, 4000 bou nan lodoh ta chu. Hiche hi ipi ti jong hapta khat, lha khat kigalkai jou ding ham. Ye'ush nan nei pat ta chu. Hopeless na, hope um talou. Hitobang dinmun a na lunggel na hin lhahsah kalse chu, Satan in mun anei ahi ti chu. Ama dinga amun ahi chu. Hung ong ahi ta, na lungthim hung ong phat na chu, chance ahin lah ahi ti chu. Hitobang ma chu veleu chun. Thil kiti hi. Langkhat kit na. Kino tah a. Kino tah a thilbol. Tun, pungkal 6 agei tai tia, pungkal 6 lhing nailou ahi chu, amaho dinga chu. Atahtah a chu lhing nailou ahi chu, kino tah a, kino tah a bol uva khen ha egel asem uva ahile, asem chai chai uva, Moshe Rabbeinu hung lhung pai kit ahi chu. Chomkhat ngah ta diu leu ipi ti de. Chomkhat ngah ta diu hen lang hile, Moshe Rabbeinu hung lhung man ding ahi chu. Aharon thempu in jong ipi abol tam ti ahile, Moshe Rabbeinu hung lhunna ding ahi, ol ol in achat lo e ti chu. Ol ol a chat lo sa a numei te ho koma, nache uvin, naji te ho koma, asana adangka ho kathum uvin. Khat te kache uve chu. Aharon thempu lunggel dan a chu, numei ten anpe lou hel di chu ahet ahi chu. Numei ten anpe lou hel diu chu ama lunggel ama kinepna hi ahi chu. Ahivanga chu ipi ti tam ti ahile, aji teu hi jong chu force ahin lahpeh tau chu khat ten. Hiche chu hung gang lo kit ta. Hung gang lo kit in tin ahile, meithuh sunga chu ahet lut uva, sana ho ahet lut uva ahile, Aharon thempu hin, sana jouse chu tula koi masat ahi chu. Tula koi masat na chu jou teng le bou, mei a le lut ji ahi chu. Ti chu ipi ti tam ti ahile, hiche a kona hi kisufim, kisufim kiti le doi na. Doi kiti hi jil phal, bol phal lou ahi chu. Ipi jeh a jil ding a phal ham, ipi jeh a mutar ham jil ding ti ahile, a shtuyot dan. A stupid dan an. Imacha ahilou dan hetna dinga jil mutar ahi chu. Chukit jongle min doi abol e, ti hetna dinga jong mutar kit ahi chu. Chijeh chu Aharon in jong het ahi chu doi hi, itobang ho chu doi jao a, itobang doi jao lou ham het ahi chu. Hiche Erev Rav ho loi chu doi thim ngen hi ve chu. Sana anpeh jouse chu doi jao ngen hi ahi chu, chijeh chu Aharon in la leiya koi jiji ahi chu. Leiya koi teng le adoi kichai jiji ahi chu. Chuteng le chu ahet lut ji le, bongnou kisulouna teitei dinga hi abol, abol ahile, koi hung ta, Mikha iti pau chu. Mikha iti pauvin, Moshe Rabbeinu in Egypt a pat ahung potdoh diu kona, Yosef Nile vadunga pat aga ladoh na dinga chu plate khat a, alei sor, alei sor tia jih chu na. Bongnou, silnou, ti ding ham. Silnou. O sil, o sil hung potdoh tan tia ajih chu, alei sor plate chunga chu na. Ajih in tin aledoh ahile, hung kilapdoh a. Ti chu Mikha in amu a. Mikha in hiche plate chun kichoi a. Twikhanglen an galkai pa. Twikhanglen an galkai pi a. Chujou a chu, Chet HaEgel di bongnou lim semna dinga chu, sana ho dangka ho lelut uva chu, kisuh mong mong lou chu, kisuh mong mong lou chu, phat chu Mikha in hiche plate chu la lelut le, hu, ti hung kisuh ahi chu. Alei sor kiti chu la sor. Chijeh a jong chu Machatzit HaShekel kipe ahi chu. Machatzit HaShekel kipe jeh tamtah um ahi chu. Twikhanglen in galkai jeh u. Chet HaEgel jeh. Chukit jongle mihem lu kisim kitna ding jong hi, minyan kisimna jong hi kit ahi chu. Nahet nalai uvam nikum a isei u chu. Minyan sim ding ten dan te chu. Hiche jouse chu ve leu chun. Twikhanglen jong chun eina che khum thei u chu. Eina che khum got u chu. Gabriel vantil hunga warning hung pe chu. Ipi jeh a che khum got u ham tile, milim semthu in kipoh jeh u. Hoiche chu ham milim semthu, Mikha in plate achoi pen chu. Athi thei dol hi ve chu, twikhanglen mun a chu. Ithi lou jeh uva chu tax kipe chu tua hi. Machatzit HaShekel. Juda mi chu. Juda chapang ho. Che khela aden u chu le Mikha ho. Chapang ho na. Moshe Rabbeinu in avetna ahile vet lel tinten, Pakai ipi tia ahile mi chapang kho helou hi che a naden sah ham? Pathen in ipi asei ham, a future diu jeh a ahe ti chu. Future a mi phalou ding ahi jeh uva, banga kaden doh sah ahitai ti chu. Pakai, mihem kiti chu nangin, a future a na judge ngailou hilou, ti chu. Yom Kippur ni a hoi ipi asei uvam? Pathen in a judge ngai, Pathen in mihemte ho chu, apetna pa bou vet ahi chu. Akhonunga ding avet lou ahi chu. Ismael jong chu ve leu chun na. Ismael jong chu anu toh hung jamdoh a chu, dangchah a, tui don ding um talou, chapang a chu chapang pa hung kap a, anun jong athi ding avet ngam lou jeh a gal a pat a, agal vet thoi chu. Hiche a chu Pathen in vantil koma asol, asol intin, chen lang chapang pa ho gahuhdoh inte chu. Vantil pan ipi asei ham? Pakai, khubanga mi phalou hung let teng le, khubanga mi phalou ding, nachate hinsu ding, nachate hinsu genthei ding, khu ipi khoh tah huhdoh dia neisol got ham ti chu. Pakai in ipi asei ham? Tua khu chonse am ti chu. Vantil in achonse poi ti chu. Tua achonse lou le tun chen lang gahuhdoh tang ti chu. Ken mihem chu a future ding jeh in past a judge kabol ngai poi ti chu. Chuchu nahi lou ham ti chu Moshe Rabbeinu in na, Pathen koma chu. Hello, Moshe. Future ding jeh a judge bol kiti hi koi hin patdoh ham? Nang hung potdoh na, ti chu. Nang nahung potdoh na Simon toh Levi. Na. Simon toh Levi in ipi abol hon ham? Yosef amu hon a chu. Kelngoi achin pet uva Yosef hung a chu na. Hine Baal HaChalomot Halazeba, mang neipa ahung tai ati hon chu. Hungin, Simon toh Levi in. Hungin, hungin, thatdoh ute. Akhonung teng le Nebat hung penna ding. Jeroboam ben Nebat na. Ephraim a pat na. Milim semthu ahin hou ding ahi chu. Temple a milim semthu ahin tun ding ahi chu, hichepa chun. Hichepa chu koi a pat hi o, Yosef a pat na peng hi ahi chu. Hiche banga mi phalou hung pen masangin, hung pen masangin thatdoh hite, ati hon a Joseph chu that ding got hon ahi chu. Chuti ahile koi ham future ding jeh a judge bol masa pen Simon toh Levi ahi chu. Chujeh a chu Pathen in Mose koma, hello, Mose. Future ding jeh a judge hin bol masa pen koi o, nangho nahiu chu la. Chujeh a chu ken jong future ding jeh a ka judge pat ahitai ti chu. Chujeh a chu a future dinga mi phalou hi jeh a banga ka densah ahi ti chu. Na tahsan uleh huhdoh in atia, huhdoh ahile koi hung potdoh, Mikha bongnou lim semthuna ahung pang ahi chu. Mikha chu huhdoh da hen lang hile, bongnou chu potdoh lou ding ahi chu. Sana chu iti seplut jongleu, alei sol plate umlou ahile hithei lou ding ahi chu. Chujeh a chu adoi jong chu nasa dihset ahi chu. Chujeh a jong chu Rabbi Shimon Bar Yochai in asei banga chu, abongnou hung pao e ati chu la. Keima hi kahi, Egypt a pat a nahin puidoh na Pakai na Pathen. Ahima tabang ahi chu. Langkhat kit a chu. Ipi jeh a hung potdoh thei o, Joseph jeh a hung potdoh thei uve chu. Joseph thilung chu hin kipuh lou hileu hen, hena. Joseph thilung chu hin kipuhdoh lou hileu hen, Egypt a pat hung potdoh thei lou diu ahi chu. Joseph kiseina plate pa, alelut le bongnou kisuhdap beh jeng ahi chu. Chujeh a jong vele chun first temple masanga pat na, first temple masanga pat na, galut a ana pot masa pen koi te ham, Manasseh te ana hi chu. Achu ba alei chu, ama hi chu la, alei sor chu. Sor chu ama hi chu. Sor chu bong ti nei chu, silchal, bongchal. Ale tun. Themkhat chop kan utin. I sopi pau Zolinthang. Jesu thuchim jong ana upload in tin chia chu. Hicha hi vele chun Samuel themgao a pat na jong ipi ham, phat nga jou lou jeh a thil tamtah chan lo thei um ahi chu. Samuel themgao in, Samuel themgao khang a chu mipi te ho hung kiphin uva ahile Pathen in Samuel ana lunghang ahi chu na. Samuel ana lunghang a ipi tia le nanghon Pathen deilou a lengtun din nasei sei jing ham tia le mihem hung, mi hung kihaphin val phat chu Pathen in jong hinge tungdoh in ti ahi chu. Saul lengpa thao ana nu ta chu. Thao ana nu jou a hi veleu chun Samuel khatna sunga chun sim leu chun Saul lengpan gal abol dan chungchang thu ho kisei in tin, gal ana bolna dinga hi Palestinian te toh hung kidou diu va hi, Palestinian te chu la hung mama, hung nai mama jing tau. Hung nai mama jing tau, Samuel thempu in ipi asei em tia ahile, Saul, gal kona nache masang seh le, Korban Salem ibol diu ahi ti chu. Korban Salem bol ding ahin, hicha chu nei na ngah doh ding ti. Saul in jong, ni sagi lang ngah e ti chu. Ni sagi lang anga, anga ahile, Samuel themgao hung mong mong talou. Hung mong mong lou. Chuphat a aman jong, Palestinian te la hung lut mama diu hi phat na hin, ama tah in abol tai ti chu, Korban Salem chu. Saul in. Aman kibol ahi ta chu, akibol phat na chu, abol jou jou a hi, Samuel themgao hung lhung pai chu. Samuel themgao in ipi asei em. Ipi nabol ham ti Saul ti chu. Mipi te nei hano behseh jeh uva kachanga nang la kavet le hung mong mong lou, hung lhung mong mong lou chuphat a chu kabol doh ahitai ti chu. Kabol lou ahile ipi ti di. Palestinian te jong la hung lut mama diu hita. Gal kabol ding la, korban bol masanga gal bol ding la kanop kit lou. Chujeh a chu nang la hung lhung kit lou. Kamelma te la hung lut mama diu hita. Chujeh a kabol doh ahitai ti chu. Saul in ipi asei, Samuel themgao in ipi asei em. Nanga kona leng hina kikat lha ding ahitai ti chu. Leng hina chanvo nanei jou lou ding ahitai ti chu. Pathen thusei nanga ngapchat lou. Hichea Saul lengpa hina a kona Pathen in aleng hina alahdoh doh hin vantil te kiphin uve ti chu. Vantil te kiphin uvin tin ipi asei uvam. Pathen in ipi ati ahile Saul lengpa a kona hi aleng hina nalahdoh a, David lengpa napeh ham tin akiphin uve ti chu. Vantil te. Veuvin, navetsah uvinge ti chu. Saul toh David kikhetna. David lengpa khanga jong, gal kona che uva hi, lhanga kaltou tau chu. Mola kaltou uva hile, meter 4 a bou kikhe tau. Philistine te toh. Israel te ding nalai, imacha abol nailou. Pathen in David lengpa koma, thu sign kapeh masang sea, koimacha thina suthei lou ding ahi ati chu. David lengpa kitung thim be chu. Amelma ten, meter 4 bou vat ta. Israel te kiding nalai u. Mipi ten adoh ta chu David lengpa koma. Lengpa, ikipat talou diu ham, min eithat ding hita hel atiu chu. David lengpa in, Pathen in sign ahin bol tokah a, mola thing ho ahung kilen tokah a, ibol lou diu ahi ati chu. Pathen in sign eipeh lou uva, chonset puma mi itha uva, chonset ihi sang uva, eiho achonset lou a ithi u phachom jo ati chu David lengpan. Hethem a. Pathen thupeh lou a mi katha sang uva, Pathen thupeh ingai uva, eiho ithi u chu phachom jo ati chu. Tia chu angai chu. Anga hile Pathen in jong amu phat na chun thing hon kilensah tai ati chu. Jia kikhetna hon chu. Saul lengpan anga jou lou ahi chu. David lengpan anga jou ahi chu. Jia chu veleu chun. Am Israel ten jong Moshe Rabbeinu pungkal gup seh seh ahi chu. Ani ani jong hilou ahi chu. Tua David lengpa ho, Saul lengpa ho loi chu vekit leu chun ani ni lut ahi chu, ni sagi lang, ni gup lang hi ahi chu. Hiche anga ho chu. Tua Khet HaEgel chungchang thua chu hile, nikhat thu bou ahi chu, pungkal thu bou hi nalai ahi chu chung chu. Chu chu inga jou lou jeh uva milim in ahou lou. Chulai a hi, tamtah, thusim tamtah asei kit in tin, Cain to Hevel chungchang thu asei a, chu chapkan tau tin, thupi pen a. Zolinthang ti chu. Tov, ngai tau. Talmud Masechet Sotah, Daf Mem Zayin, Amud Aleph na a chu. Rabbi Yosha ben Parchia. Rabbi Yosha ben Parchia khanga hi gal ana um in tin. Hiche hi Rabbi te, Rabbi thupi jouse hi ana thagam u lengpa khat hin na. Ana thagam a chu hi Rabbi Yosha ben Parchia kiti pa holoi hi Egypt gam a gajam u. Gajam uva Alexander the Great ati pau na. Amaho khanga hi, ama khut noiya gakisel u. Gal ahung kichai nung, peace ahung um nunga hi, ahung um nunga hi, thu hung kihetsah in tin, thu hung kihetsah a, Rabbi te ho, Rabbi Yosha jong chu Israel a ginungle ta chu. A ginungle a hi Israel galhun lhun a hi mi khat hin host ana bol e ti chu. Thupi tah in host ana bol e ti chu. Thupi tah guest house, guest house thupi tah hi alhunsah in tin, thupi tah ana bol, loupi tah ana bol. Hichea chu Rabbi Yosha in jong, hiche numeinu chu, in neinu chu apahchai ti chu. Hiche in numeinu kom chun, na in ahoi in, na guest house jong ahoi in, ipi pi ham asei hoi chu. Pachatna ape chu. Ape ahile vetang na in ho jong ahoi dan, akijep hoi dan, alight hoi thei dan, avah dan, amoi dan, ti ho asei ahile. Rabbi Yosha ben Parchia kiti pa, student pa in ipi asei ham. Hoilai ipi hoi nasei ham Rabbi ti chu. Ipi hoi nasei ham vetang, amit mit jong khu vetang, amit leng kit nalai ti chu. Rabbi pa in a guest house in chu asei chu. A student pan a host nu chu, a in neinu asei chu. Vetang Rav, ipi ho, hoilai tah ho hoi nasei ham, amit jong leng kit, amu jong soi kit ti chu. Hiche pi ho hoilai tah ho hoi nati o ti chu. Rabbi Yosha in ipi asei ham. Hello, Rasha ti chu. Mi chonse, mi ji ipi dia hitia chu navet ham ti chu. Eshet ish ipi dia hitia chu navet ham. Michonse nahi ati intin, sumkol shofar, shofar 40 ala a, Am Israel te a kon hin anotdoh e, asondoh e ti chu. Asotdoh intin nisih le hin hiche pa student pa chu gache ji intin, ngaidam gathum ji e chu, Rabbi pa koma chu. Rabbi pa jong nangaidam lou tia chu, athum, thum, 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 thum ale, nikhat hi Rabbi pa in jong tuni vang akichai tan, athikun kichai tan, tuni ahung ahile ngaidam kapeh ding ahi, kangaidam ding tai ti chu. Hiche a student pa jong gache e chu. Gache ahile Rabbi pa hin Kiryat Shema ana seipeh ta ahi chu. Kiryat Shema ana seipeh ta ahi jeh a chu, asei lah lou lai ta ahi jeh a chu Rabbi pa hin sign apeh chu khongai tah in rega ati chu. Rega khongai tah din sign, ipi ti napeh ding ham vang kahepoi, namo khanga chu. Hiche hi ana hilou maithei chu. Rega sign chu apeh ahile khat pan ahethem lou intin, potdoh in ti dan a ho akisan kha e chu. Potdoh in tia ho kilah kha intin gache intin, aman jong che a potdoh a, sung khat atungin, sung masanga chu abohkhum in ati chu. Sung masanga abohkhum intin, ajat jat, tua khen hai agel ho tabang a chu, jat jat, miracle jat jat abol e ati chu. Doi jat jat abol e ati chu. Hiche chu abol a, Am Israel te jong tamtah apuise ati chu. Rabbi pa in, nikhat akimupi intin, kinungle in, חוזר לתשובה bol in, nachonsetna pat kisemthah in ati ahile, Rabbi, hiche hi nanga pat a kajil ahi ati chu. Chuchu hi chu, nalah khel, nang nakilah khel jeh a chu, na Rabbi pa nangoh thei kit lou e chu, na Rabbi pan rega ati hi bou chu. Pot in ati hilou pi chu. Hiche jouse chu ipi a hung kipan ham? Min Rabbi pa in, Aksania, guest house pa chu hoitah a pachatna apeh ahile, ama in, aminu joh chu ana pachat dan a ana gel kha e chu. Chombeh a thil kiti hi igel khel. Nagel khel kha ahile, hiche chu nagel khel pa chu chepi jing nahi intin ahi chu, langkhat kit na jong. Rabbi Eliezer ben Avuya iti pau jong chu, Rabbi Meir Baal HaNes. Rav pa na. Nahet le chu na Rabbi Meir Baal HaNes khu. Rabbi Meir Baal HaNes, Tiberia kivui pa khu. Vadung panga. Ama khu adin puma kivui chu. Adinga kivui chu. Meir Baal HaNes. Nes ti chu miracle Rav pa tin ahi chu. Ale, Rabbi Meir Baal HaNes, Rav pa, Rabbi Eliezer ben Avuya ti hi, Mishnah na khun Acher tin sei ve ta. Ama pa jong hi veleu chun, ipi ti ta, Pardes a mi li alun in, khat athi lon in, khat adammo lon in, khat angol lon, khat achikhel lon, khat damsel hung e ti chu na. Rabbi Akiva damsel hung potdoh e chu. Chu la chu, Ben Zoma, Ben Azai, Eliezer ben Avuya chu, agache nauva hi, vantil khat hi ana tou e ti chu. Mem tet tet iti pau chu, vantil. Mem tet tet ati pau chu, ana tou intin. Lekha ana jih dan chu. Chuchu Rabbi Eliezer ben Avuya in amu intin, Ben Zoma in amu a, thilo khat pan amu a, dammo lo. Rabbi Akiva seh seh hung potdoh e chu. Damsel a. Hiche amu a pat a chu Rabbi Eliezer ben Avuya in ipi agel ham? Ehe, vana hi ken la Pathen khat bou um ham kati ahile, Pathen ni um hi la. Khat hin ase avetkol a, khat hin apha avetkol e. Tia hi alunggel sepai intin. Na, ajeh chu ipi jeh a ham ti ahile atou jeh a chu. Vantil ahi ahile tou lou ding ahin, ding ding dol ahi ti chu. Vantil khup anei poi ti chu na. Hia Yom Kippur nia um chan kitho ahi chu. Vantil khup neilou chu tou theilou ding ahi chu. Khup neilou ahile vantil ahi ahile la ding ding ahin. Pathen ahi kit na ahile la Pathen ni um ding tin ahi ti chu. Khat ajih a, khat in ajih lut na, khat in asei a, khat in ajih lut ding hin. Hijeh chun ati a chikhel lou intin. Chujou a chu leiset a hung kumsuh ahile, hitabang lunggel phalou chu anei phat na chu na. Leiset a hung kumsuh ahile, ipi tabang amu kit tam? Shiloh HaKen amu kit ta chu. Pachani, gammang a hung hon na hi Pachani in, apa in, thingphung chunga hi vatui amu ahi chu. Vatui amu intin achapa koma, "Boi, kaltou in, nang lungset tah in nei galahpeh in hiche vatui ho," ati chu. Achapa jong kaltou a galah, vatui chu galah le, hung kumsuh got le thing kichot pil a, kitang lha thi ahi chu. Chuchu Rabbi Eliezer Avuya in amu ahi chu, amit chang tah amu ahi chu, hichu. Hiche pacha teni chu amu intin. Ehe. Torah in ipi asei o? Nu le pa na jabol a na hinkho sot ding ahi. Vatui na la ahile, anu na nodoh a, atui na la ahile na hinkho sot ding ahi. Hinkho sot na gelgel, mitzvah gelgel hi kit nalai, hinkho sot na gelgel hi kit nalai, a reward hon. Pehpeh na thi thei. Torah hi kichep nai bou ahi, ati chu. Hia chu chi khel loi chu, kheloni kisuh loi chu. Ahivanga chu Ben Ish Chai in ipi asei ham. Gemara a kisei chu simtang, ipi jeh a nasim be lou ham ti chu. Elisha ben Avuya. Gemara Masechet Chagiga, Yud Dalet. Bale Masechet Kiddushin, Daf Lamed Tet Amud Bet na chu. Hiche laiya hinkho sot ding kisei pa chu, hiche lai leiset hi hinkho sot ti um thei lou ahi chu. Leiset haolam haba kiseina hi bou e ti chu. Haolam haba na hinkho asotna dingin kiti hi bou e ti chu. Haolam haba mihem lhagao chu kithi thei hi o ti kit nei chu. Na, lhagao kithi thei lou pi chu. Akithi thei talou ahile ipi hinkho sot ngai ding la, haolam haba chu. Angai e ti chu. Ipi jeh ham tile mihem hi chonset ahile, chonset ho inei ahile, judge kakiti intin, haolam haba kum khat kakium intin le, hung kipengkun kit ji ahi ti chu. Thil in perfect tah in abol kha lou jouse chu, suh perfect na dia hung kipengkun kit ji ahi chu. Ipi ham na hinkho asotna dingin ati pa chu, koi tabang, vacha api deldoh a, atui la um a, nu le pa jabol a ahi ahile, haolam haba athi teng le, na, athi teng le, thu kitan teng le, pengkun na um talou ding ahi ti chu. Van gam a sot tah pi na um ding tah tin ahi chu. Gan Eden a. Ti chu hinkho sotna kiti ahi chu. Na dam kum khu asotna dingin. Haolam haba pin, haolam haba na um sotna dingin tin ahi chu. Na hung pengkun kit tah ngai talou tin ahi chu. Chonset dang jouse na bol ahi chu. Mitzvah dang jouse paomo lou na palkeh kha ta. Ahivanga, vacha tui la toh, nu le pa jabol chu. Na nit ahi chu, chute ni chu. Perfect tah na nit doh ahile, pengkun ngai talou. Kahet vang chu, vang chu. Sarei Arizal lekhabu lut ngai ven chu chu. Pengkun laisea chu, ei chu, pengkun laisea vang aphat lou vang kahet na. Ijat ve chan ham a limit vang kahet lou pi. Pengkun laisea chu yetzer hara hat cheh cheh kit ahi chu. Chijeh a chu, hiche mitzvah teni, damsotna ding mitzvah teni chu. Hiche lai leiset hilou a, haolam haba damsotna mitzvah na bol bol ahile, na hung pengkun ngai talou. Na chonset dang ho semphatna dinga pengkun ngai talou. Haolam haba na kichol ding ahi. Chuchu akiseina pa chu Rabbi Elisha ben Avuya chu ana hetkhel kha a. Ipi jeh a hung kipan ham, van gam a kakal nauva pat a chu hung kipan ahi ta chu. Hiche a pat a chu lungthim hung mo pan ahi ta chu. Khatvei na gelkhel a pat a chu. Hiche pet chun na gel, na mo gel sang chun dong tang. Na, dong hen lang. Ahile Rabbi Akiva khat chu ga dong le. Rabbi Akiva ipi ati le kho ti thei ham. Tin dong hen lang hile dam ding ahi chu, lunggel se lou ding ahi chu. Ahile Rabbi Akiva chu ipi jeh a kho tia chu damsel a hung potdoh ham tile, Rabbi Akiva in hung potdoh ding kon chun, hiche mem tet tet ati pau chu, 70 vei avei uve ti chu. 70 vei ajem uve ti chu. Chuchu ken kan mu e ti chu, Rabbi Akiva in. Ipi jeh a 70 vei avei u ham, hiche vantil pa chu tia ahile, Rabbi leiset chunga Rabbi thupi tahtah hunga, jana pilou a na din lou. Vantil sanga Rabbi thupi tahtah level sang jo ahi chu. Vantil chu level kal lou ahi chu. Nangho sanga thupi jo, Rabbi Akiva, Rabbi Zoma ben Azai, Rabbi Elisha ben Avuya, hiche ho loi hunga respect pe uvin lang ding tauvin o. Ding tang ipi jeh a na din ham, ipi jeh a na din lou ham. Langkhat kit a ipi jeh a ama chu touna ding kipe ham. Touna ding permit kipe ham ti ahile, Israel te chonphatna jeh lut pa ahi jeh a. Ani chonphatna chu chaga ho, nu le pa neilou te chu, hinkho sotna ding chonphat chu Nu le pa thi nunga jong, anu le pa na thu seina ho, adam lai a thu ana hilna ho jouse chu hoitah a ngai le mang hi. Mang lei tho tho. Nanu napan na hilna ho chu, na kipecha hoitah a hiding dol tah a na man a, na jui jing jeng, na hinkho sung a na jui jing jeng ahile, mang pa nei tho tho. Mi khat pan jong athi ding kona chapa koma, Boi, kathi nung teng jong le kathu mang in ti chu. Kathi nung teng lou thu mang le chun kisih lou hel de ti chu. Hepa ipi o ti chu. Kathi nung teng le thu khat nasei ping, kathu hi ana mang in ti chu. Nalung ahana, ahana hile, nakama imacha potdoh sah in ti chu. Ti chu ana jui in ti chu. Na lolhing de ti chu, na lo keh de ti chu. Na lo peh de ti chu. Ale cha chu aman jong, nikhat hi, hiche pa jong hi, ajinu in, gen a gen thei hon jing. Business trip a che. Business trip a che a hi, akum a hung tang den ahi ta chu. Hung tang den ta, hung lolhing thei lou. Kum tamtah jou nunga hung lolhing a, hung kinungle ahile. Ola, in uva ga lut gon ahile, window a pat a ga vet ahile. Ajinu chu pasal khat toh ana kikoi chu. Pasal khat toh ana kikoi, amu phat a chu, aman alunggel a chu, kot hi peh hong a, acha, jat sei ding agon ahi chu. Agon ahile, apan athusei chu ana geldoh ahi chu. Nalunghan teng le, apeh pen thu seidoh hih in, imu ta din ati chu. Chuche chu aman jong, kapa thusei kijui popo ati. Aga imu iti chu jan a chu. Mun chom a ga imu ahi ta chu. Aina lut talou a chu. Ga imu jingkah kho hung va a, hung va lut na hile. Ajinu na um. Ajinu na um intin. Hiche hi, ajinu na hoitah a na welcome. Acha chu. Ajinu na neh ding kon, breakfast aneh ding kon ahi. Boipu, hung pot loi o, napa hung lhung tai, ti chu. Hung pot na hile, koi ham, hung pot pa chu. Jan a ajinu ana kikoipi pa chu nahi chu. Chapa nahi chu. Jan la chu na pet pet chun kot hong hen lang bang. Nang nao a nana ti hen nang hile, seikhel pa hi ding ahi chu. Chujeh chu apan thuseina pa chu. Kathi nung teng jongle, kathusei na mang in ti chu. Chujeh chu thi nunga, inu le pa thusei ho iman ahile, nu le pa thumang kei chu. Tov, chaina dingin. Hiche jouse chu Chet HaEgel isei nomna jeh chu ipi jeh ham tile, kinoval jeh. Khultuh ta din tin ahi chu. Ngah sot ta din, ngah hat in lungneng in phun louvin, ti pa chu nei in tin ahin tin, achaina mong mong dingin tun. Pathen in Adam HaRishon chu ipi jeh a, Chachamim ten Adam HaRishon chu Orla mitzvah na napeh lou ham ti chu. Kum thum chu, kum thum sung chu ipi ham. Orla hi a, thei chu na. Aga neh phal lou. Akum lina chu Neta Revai kiti in. Ipi jeh a Orla mitzvah hi Adam HaRishon na napeh lou ham. Tile Pathen in ipi asei ham. Mitzvah khat seh seh kapeh a bon jui jou lou a. Kum thum ajui ding khoh tah kapeh ding ham ti chu. Pathen in jingkah matah in lunggel anei in, mihem pa sem ding lunggel anei in, apungkal ni nan, avantil te adong in, apungkal thum nan lei an la khom in, apungkal li nan, an hul khom in, apungkal nga nan. Mihem pa chu alim le gong an sem in, apungkal sagi nan, ahui alha khom in, apungkal get nan hung dingdoh in, apungkal ko nan thu ape in, na. Pungkal ko na chu hiche theiga naneh lou ding, ati in, apungkal som nan aneh ti chu. Pungkal khat bon kitim jou lou pa kum thum. Kum thum neh lou dinga kitim neh kapeh ding. Hoila ajo ding ham ti chu. Pungkal khat bon kitim jou lou pa chu. Na. Pungkal ko na a neh hih in ati a, apungkal som na neh chu. Apungkal 11 na a thu atan a. Apungkal 12 na a Gan Eden a pat a anodoh chu. Apungkal 13 na a thagut le Sabbath lut man ta. Sabbath jal a huidoh. Chuti ahile Sabbath hi ima jouse hi chu ho dinga. Sabbath hi ima jouse, eihuhdoh pa ima jouse, ichonset jouse, thoidam pa ma hi chu. Langkhat kila ipi jeh a Orla chu kum thum khel khel ham iti ahile, apungkal 10 na a pat chun sim tang. Pungkal khat, 10, 10, 11, 12. Hichu pungkal thum hi chu. Pungkal thum nga be tang, Adam, hello. Pungkal thum chu nga be le chun Sabbath lut ta ding, Sabbath alut jou a chu kidus hitai chu, thengtho ding tai chu. Sabbath hina lut khum ta chu thengtho ta ding, athengtho ta le, nehphal mutar hita ding ahi chu. Pungkal thum seh seh na nga jou lou, chi jeh a chu kum thum theiga neh pai thei lou ding hung kipe ahi chu. Chi jeh a chu kum thum chapang theiga na iga neh uva ahile, het ha Adam tabang chet kihi ding ahi ta chu. Adam in theiga na neh chu. Hiche level chu in phah kit diu chu. Chea chu kum thum pa i ngah u ngai. Adam Harrison in pungkal thum anga jou lou. Eihon pungkal kum thum i ngah diu. To. Ichan chun chaisah phot u tin na. I seidoh ho jouse hi Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Min request an bol dungjuiyin. Request in bol ho jong, amin u seidoh khel khel hijongle, ahin hara lut louna dingin, amahon Pathen in damtheina pe hen lang, ahung vangphatna diu le. Chukit jeh le eiho jouse jong, khosung mi jouse jong, Pathen in phatthei boh peh u hen lang, i chonsetna ho jouse Sabbath kitisa i sim jal uvin Pathen in i chonsetna i thoidam peh tauhen. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.